Welcome to Village Life Update. Moi ekta apni khan ke khobor janai dibole karne ahishe. Etia moi khan church te jai ase, etu father seminar lobole ase bosti te, etu karne bura khan dance kuribo, gana kuribo, games khelibo, etu khan bishi kiba kuribole ase. Etu karne moikhan la church te KBBB women department khan ahi kena etu father seminar lobole ase. Etu karne bosti manu bura khan aro baba hoi ja khan pura milai na eneka father seminar attend kuribo. Aro sob manu moi bi tu bishi hali dibole ase, apni khan sai thakibi, video skip nokuribi ekta bi, aro bhal para sabi kina kurina moi khan bosti khan jai ase aro kineka khili ase aro etu father seminar khuli na ki moi khan learn kurise, moi khan ki janise aro ki experience hoise, etu sob tu apni khan ke dekhai dibo. Moi la channel etia 28,000 pungjibole ase, apni khan phataphat mari na subscribe pungjai dibi. Aro apni khan subscribe kiman jon ba kuri na ase, moi ke bhal comments dibi. Aro etia toh moi bishi, etia free time hobole ase, moi jungle te jai na ki ki apni khan ke dekhai dibo. Video vlog kuribole moi etia jungle te jabole ase. Aro village life la content ki ase, village life koile tu ki kuribo lage, etu khan apni khan ke sob dekhai na ahibo. Moi apni khan ke koi thakishe, 20K subscribe hobole dibi, moi bhal bhal video, official video dhalibo. Hoile bi etia tak 20K pungja nai, moi 3 years running jai ase. Hoile bi moi ekdam focus kuri na YouTube te video alchi nokuri na banai ase, hali ase. Aro apni khan bi moi ke alchi nathaki na support kura ke bishi khushi paise. Aro moi la video biya thakibo pare, moi la Nagamese biya ase, apni khan jani ase. Hoile bi ekjon manu para moi ke khushi pa thakibo aro moi la video sabole mon jai thakibo. Moi la video para apni la mon shanti ani dia thakibo. Aro moi la video para apni kiba ekta learn kura thakibo. Moi la video para apni biya rasta jabole thaka bhal rasta te aha. Nohole toh apni para ulta kuribole thaka sita kura. Etu apni khan bi ekta toh chutu hoile bi ekjon manu para hoile bi learn kurina thakibo koina moi. Aro nachana culture moi khan la ki ase, etu bi apni khan jani thakibo. Aro bosti la life tu ki ase, apni khan etu bi janibo. Ekjon manu para hoile bi koina, tai khan karne koina moi focus kura ase. Aro biya hoile bi apni khan bad comments nokuribi, morom se apni laga waste place nohoi, moi la YouTube channel toh. Bishi manu para moi ke ekdam biya comments kure, hoile bi apni laga ghor nohoi, etu moi la YouTube channel toh, etu karne bhal ase koina andas te apni comments nadibi, biya comments nadibi. Etu comments kun dibo, moi etu la screenshot kurina etia toh moi community te apni, tate moi paste kuribo. Apni na hoile toh sob manu para apni toh kun ase jani jabo, etu karne ena nikhilibi, bhal comments dibi, aro bhal comments dile toh apni ke bi bishi dhanyabad dia ase. Etu para sai thakibi, etia koa nisna moi etu father seminar te ja ase, aro tate para video khan ki kure, etu fun khan aro Isor kotha khan apni khan ke ani na dhali thakibo, gospel song aro ki ki, bura khan toh hoile etia toh hati tan hoina aro mangso tan hoina thakibo, hoile bi tan hilibo naparibo, hoile bi tan chupu chusti ki kure, etu khan pura apni khan ke dekhai dibo, aro sai thakibi koina janai di ase. Stay strong, stay safe, aro sob manu ke God bless you, aro bhal para thakibi. Apni la ghor manu, kunba manu toh hospital te thakibo, aro kunba manu toh jail te thakibo, kunba manu toh hoile etia khabole napai thakibo, kunba manu toh hoile toh nijor la alag alag condition te thakibo, hoile bi etu manu khan para sai thakile bi, etu moi la video para apni khan la mon shanti ahibo koina moi aka kuri ase. Aro thik ase, koa nisna next day log kuribo. Aro moi etia toh bhal bhal video upload kuribole time hoi ase. Apni khan bi sai thakibi. Aro alchi nokuribi, ignore nokuribi koina janai di ase. Bye bye, everyone.